Hello guys, welcome, welcome, welcome. So, agi chwrai phuru rogo chwng jotono school rogo drawing rok khlai laijak, he da? So, drawing o hinkhe ang belai kheno weak agi rogo, belai kheno drawing khlaina rwngya, mane ang drawing nukha hinkhe abo 1-2 bosorni chwrai rok draw khlaimani hai se ma tongnai, aswk khe khlaina rwngya, aswk khe sitra ta. Hinkhe abo haino tabukni jora bo ang drawing khlaina rwngya, belai kheno ang rwngya drawing khlainani, norokno ang proof phunukgano, nai nai di ko. Norok uansugwi tongkhana obo ang tam draw khlaikha hinwi. Don't worry, I will explain. Let me explain. So, obo wngkha kaisa korai. Tei o korai jabra chai tongo. O drawing ni slai chini Majnu bhai ni drawing no tei kisa hamkugo. So guys, tini haino hai drawing khainai game o. Yes, tini drawing ni game thungnai. Game ni mung wngkha Just Draw. Ang o game no first time thungwi tongo. Okay, draw khaina nangnai. Simple. A swnamnani. Ha. A. Ha. Yes. Kurung. Ha. Okay, okay. Boni khunju kwrwi, khunju swnamwi rwnai. Ba, kurung bwlang ba. Santa Claus ni juta kwrwi. Yaklap swnamwi rwkha. Yay! Ang hai kwrwng tai tong ba. Okay, astronaut hama maya wng tongkha. Tamni hwnkhe boni helmet kwrwi. Yes, helmet. Ha. Tongthokjak kha. Okay, okay. Oro king. King dukhi, tamni hinkhe king ni, ha, motok kwrwi motok. Motok no draw khlai riwano. Ha, a, a, a. Wa, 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 wa. Oro khoroksa kwpal koto takla chwrai kabwi tongo, tamni hinkhe boni thani basket tongo, phiya ball kwrwi. Okay, ball draw ma khainai hinkhe. Ha, a. Okay, okay, obo wngya kho. Hinkhe ball no yago phnangwi khlainai. Ha. Hey, ang hai kwrwng de tai tongo. Oh, okay, oro hor nangwi tongjak. Hinkhe o borok ongkhorwi maya wng tongkha, kharwi maya. Ongkhorwi bai to tam nang hinkhe buduk. Yes, buduk draw khlai rwnai. Your drawing might be wrong. Okay, okay. Buduk wngya hinkhe tam wngno? Siri. Yes, siri wngnai. Siri swnamwi rwano. Hey, yes. Ang hai kwrwng de tong. Okay, okay. Burasani chosma kwrwi kha. Swnamwi rwano. Wah. Ha. Ba bukung lilak rwna rwng bwlasa. Da bura. Oi. Lengta chwrai. Okay, lengta chwrai lasijagwi tongo. Tamni hinkhe bon dress kwrwi. Hinkhe dress hakiri banta. Okay. Ha. Ha, ang drawing o ekdom bekar. Norok nugwi tong manna. Okay, tak boni half pant. Ha, wngliya. Hinkhe tam khai mancha. Chwrai lasijagwi bo hui tonkha. Mayung bosundri no. Means boni chaddi nang oro. Chaddi swnamwi rwano. Hey, yes, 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 yes. Ang hai kwrwng de tai tung. Mojono bai phan paiglak kha. Okay, borok khoroksani moja kwrwi, aboni bai boni yakung mwnamwi tongkha. Hinkhe oro moja swnamwi risinai. Yes, well done. Thank you, thank you. Okay, so iro khoroksa borok uanajagwi tongkha. Bo bahai khe o rangchakno naharnai ha bisingni. Hinkhe oro kaisa, yes, o bai nahardi, ongya. Hinkhe tamo kudal, kudal ri rwano. Kudal bai bo wngya. Hinkhe belcha, belcha swnamwi rwano. Bahai khe swnam. Yes, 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 mankha. Ano kisa rangchak bagwi takhuk. Okay, okay. Abo to aram se. Twi hai ekdom aram. Yes, well done. Cha, cha kwlai tongo. Ketli ni hinkhe oro cup, cup nangnai ta. Cha cup. Wrong, wngya. Cha cup wngya kho. Ha. Yes, yes, yes. Wnglaha. Okay. Oro plate kaisa tongo. Glass tongo, twi kupulung, tei chakku. Plate kabwi tongo, tamni hinkhe oro puri kwrwi, puri swnamwi rwmani puri. Wrong. Okay, hinkhe tam swnamnai. Chamung rok, mungsa swk chamung wnglak na. Yang o phano wngya. Tamo swnamnai oro level 6, 14. Kothin tonglai. Chamus. Ehe. Tam swnamman cha. Ri ri gana. Oh, yes. Obo tamo rikha ang sai manliya. Phiya wngwi thangkha. Okay. So, iro 0 into ebo tamo. Char kunna. Okay. Hinkhe oro minus wngya. Plus wngya. Khe tam rinisa. Bak. Obo wngya. Khe tam risinai. Oro tongo into 0. Okay, okay, okay. Hum somajh gaya. Oro triangle. Yes, tribhuj rimani. Pailaha. Well done, well done. Kurung no ang. Level 16. Okay, khoroksa bwrwi watwi manjagwi tongkha. Obviously, oro umbrella rinai. Yes. Level 17. Oro khoroksa mwkhra kabwi tongkha. Tamni hinkhe mwkhrano bahai khe obo khlainai hinkhe chamung, boni kothok chamung wngkha thailik. Yes, chadi. Hey, ye, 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 ang hai kwrwng de tei to. Oh, oro khoroktham takla. Khoroknwini sengari tongo, naithok naithok colour. Khoroksa kabwi tongo, tamni hinkhe boni sengari kwrwi. He. Yes, yes, yes. Rung bwlasang bo. Okay. Oro khoroksa aming bo kirijagwi tongo. Tam bagwi hinkhe bo ongkhorwi maya. So ongkhorwi bai buduk. Okay, bo buduk bai ongkhorwi mangla. Hinkhe oro siri ma rinai. Okay, oro ya, oro ya. Boni gana o. Ha. Hey, yes, well done. Oh, borokni bokhorok kwrwi kha. Hinkhe oro bokhorok ma swnamnai simple. Wngliya. Okay. Borok bokhorok mokol bukhuk. Yes. Ang bo kwrwngno. Oh, oh ba game siblai. Oro, ha, o kiting ri khe nongano. Yes! Ha. Oro khoroksa borok saltung manjagwi tongkha. Belai kheno bono sak chaksukha. Ani bai bo kabwi tongkha. Hinkhe bo sati nangnai kaisa. Wngya. O, sati kotor. Sati kotor nangan bon bagwi. Wngliya bo. Sati kotor. Ha. Ha, wngya. Hinkhe boni bwsago shirt kwrwi, hinkhe shirt phan ri rwano. Ongno. Oh, ongkha bwle. He, sabas, pungkhirai. Oh, okay. Oro khoroksa togla, kaisa togla muktwi thangjak. Bo tam bai muktwi thang horo. Hinkhe bono tabuk sochana nangnai. Bo buphuru bwcha hinkhe buphuru koichik salo. Hinkhe oro saltung ma ri sinai. Ha. Bwcha de. Hey, bwcha kha. Koichigwi tongkha bwchawi. Kokreko. Kokreko. Level 24. Okay, oro kaisa nok tongo, bo kabwi tongo. Tamni hinkhe nok tongphan family kwrwi. Haiya da. Ambai borok nango family o. Hinkhe borok ma swnamnai. Ha, khoroksa member. Wrong, wngya. Okay, family o khoroksa hinkhe tongya. Family o to borok nango khoroknwi sok. Hinkhe wrong. Hinkhe tam rinai soro. Okay. Okay, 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 okay. Boni dogar si kwrwi. Tabuk le, ei, ongkha ta. Sabas, sabas, Pungkhirai. Very good. Okay, oro khoroksa borokni bokhorok kwrwi khe tansui rijak kha. Hwnkhe bokhorok swnamwi rwnai very simple. Aswk simple sa maya tongnai. Aram se. Next, next. Ha. Okay. Jiyan no kosol khoroksa borok. Bo dukhu nangjagwi tongkha. Tamni bagwi? What is the reason? What is the reason you angry? Tamni hwnkhe boni singai kwrwi. Wngna le, ridi gana. Sengari kolokma. Oh, yes, yes, tongthokjak kha bo. Ha. Oro khoroksa worker, bo samung khlaimani wng tongkha, tamni hwnkhe boni gana cement rok tongo, joto obo khlaibaijak. Phiya boni thani kaisa samung khlaijak tam kwrwi hwnkhe belcha, belcha ma swnamnai. Belcha. Ha. Yes, nok swnam paikha. Wow. Aswk speed. Level 28. Oro khoroksa Santa Claus bo kabwi tongo. Tamni hwnkhe Santa Claus ni thani boni boksa kwrwi. Bo o boksa kwrwi hwnkhe boro gift dai tlang thanai ba cherai rok bagwi. Wrong. Wngya. Hwnkhe Santa Claus ni sengari, sengari kwrwi. Wrong. Okay, Santa Claus. So tamo. Okay, okay, okay. Boni khosai, khosai. Santa Claus ni to khosai tongo. He de. Wngya. Okay, khosai kaham khe riwano. Wngkha, yes. I am very intelligent. Okay, o jaga o khoroksa borok saltung manjagwi kolomjagwi tongkha, hwnkhe boni bagwi sati ma swnamnai. Wrong. Sati wngya. Hwnkhe tam rinai sa. Okay, bo taklu, boni thani bwkhanai kwrwi, aboni bagwi bwkhanai ma swnamnai. Bwkhanai kwrwini bagwi bo tungphlajak sukha boni bokhorogo. Wrong. Okay, okay. Tupi. Yes. Tupi. Hey, I am very intelligent. Okay, khoroksa borok oro uansugwi tongkha bo, oro tamo kwrwi hinwi. Hinkhe obo kaisa museum, museum hai ma tongo. So oro frame rok rijak. Oro kaisa frame ma rinai. Photo ta, photo. Okay, borok nai tongthokjak kha borok rok. Thank you, thank you. Ani drawing belai no kaham. Okay, oro kaisa buphang. Buphang chikon. Bo torwi miyang tongkha, tam bagwi hinkhe twi kwrwi. Aboni bai twi ma rinai ba. Ha. Iko torwi thangkha. Hi. Sabas. Oro khoroksa takla cherai bai khoroksa bwkhanai gwnang cherai walai lai tongkha, nini bwkhanai kwrwi ani bwkhanai tong hinwi. Okay. Okay, borok TV kwrwi borok bwskango ani bai borok walai lai tong laikha. TV swnamwi riwano. Yes! Tongthok laikha. Jotono tongthokjak borok khoroknwi. Okay, oro khoroksa cherai drawing khlai tongo. Phiya bo drawing khlai maya wng tongkha tamni hinkhe oro number rijak 1, 2, 3, 4. Oro 5 kwrwi. 5 ma rinai. Yes. Wrong. Okay, oro wngya. Tei oro phano ta kaisa jaga 5. Oro wrong. Okay, oro 5 wngya hinkhe oro phano wrong. Hinkhe oro tamo wngnai? Okay, gori, gori hai khe riwano. Wngya. Are, bahut tough hai ye to, o level belai tough. Tamo rimansa. Obo hai khe wrong. Are, obo hai khe. Oh, wngkha. Hai. Obo tamo ang to buji manliya, tamo bagwi wngkha, ang kun buji manliya, but wngkha, obo done. Thank you. Obo done wngkha. Okay, o jaga o kaisa moja kabwi tongo, tei pen bo kisa dukhu. Okay, hinkhe moja kapmani karon hinkhe bo jorsa, hai re, jorsa moja tei kaisa moja nango. Wngya? Okay, kaham khe riwano. Ha. Yes! Very good. So guys, tini ni bagwi aswkno thwngchinai game. Hinkhe norok video no chajak khai like khai di, comment khlai di bahai nangjakha, tei norokni friends rok bai share khlai di, tei subscribe khlai jiga hinkhe subscribe bo khlai ridi. Haya diba? Okay, so malaiyano next time, next video o. Thank you very much.